Leswi va languta ku ri munhu kumbe njhani? Hi nga vulavula hi standard ku va na ku va munhu a teka munhu cheap na ku va munhu a vona ku ingaku loyi swi n'wi fanerini, loyi a swi n'wi fanelangi, ma swi twisisa? So ka timhaka to fana na sweswo, endzhaku ka nkarhi swi endla munhu a va na problem. Swi endleka munhu a ni rhamba, a fika a nga ni hakeli, a kuma ku a ku ri last month ya mina ya ku va ni humelela hi side ra music. Swi nga endleka loko se no va ni ri right, a ta a fika a ku wa ni kombela, loko ni ku na ala, i ya ku vulavuleni ka ku biha, leswiya va nge i positive word of mouth. Yeah. Ni xo nga swi twi nga yingisela. Yeah. Ani ma tiva ku swi nyangatsa ku mi kuma munhu loko a mi rhambini tanihiloko mi kurile, mi humese mali studio, mi barisini, a mi rhamba, a ku mi ta tlanga tinsimu. Loko mi tlanga tinsimu letiya mi nga ti hakelanga hi kumbe xa mi twela, mi ta tlanga five, ende risimu rin'wana na rin'wana ri na mali ya rona. Mali ya rona. Ivi mi ya fika mi ti tlanga, a nga ha la ku mi hakela, a hetelela thandleni a mi nyike vuswa na madyeke, of which it's kind of like a disrespect, hi ku ri n'wina swa ku se mi tirhela loss. Khwiri kahle kahle. Mi fana kahle na vito ra ngopfu ngopfu va kumbexana ma tirhela khwiri, because mi heta ku cina, mi fanele mi kuma swo. So kalani mi tirhela kahle la na DJ Nick? Swinene, swinene ngopfu. Ma tiva, loko ni ta mi byela, a hi vonani hi masiku hinkwawo, ha heta na vo ma 6 months hi nga si tshama hi vonana, because mina ni va ni ri ka distance, ni va ni kha ni attenda a Letaba TVET College. So mara hi foyini ha swi kota ku vulavula, hi hlamusetana loko ku ri na tinkingha, na loko ku ve na swin'wana swo tsakisa, hi va hi kha hi hlamusetana. Nkarhi wun'wani ni ku ni ta vuya, ni dlina ni tsandzekini, swi nga depend-a ka mali kumbexani nkarhi, because va ri time is money. So mara a ni se vona nkingha, na sweswi ma ni vona hi min'wana hinkwayo. Ma ha tsakile. Na loko mi fika a ya tikomba ku na beat lani nga ku tlangeni ya. Ku le ku tirhiweni. Yeah. Ni xa vanhu vayingiseri va ta tsakela ku swi vona, va to langutana na tin'wana ta ti-video kun'wana ku behind the scenes aka channel ya hina laha, loko va karhi va scrolla va swi vona ku ri mintirho ya n'wehe yi famba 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 xinjhani, na mintirho ya DJ halaya ku ri yi famba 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 xinjhani. So mi kumeka njhani emoyeni? Mina aka WhatsApp ni tirhisa 071 234 9842, and then ya foyineriwa, ya SMS-iwa, and then ni va na 082 860 4978, yaleyo tirha ku foneriwa no SMS-iwa. And then eyi, mativa vito ra ka Facebook ri hlekisa ngopfu, a ri nga yelani na leswi a hi fanele hi swi endlisa xiswona, mara a swi na mhaka. Hi mina Matimba Abna the Savage Dog aka Facebook. Yeah, so ni na page ya leyi ni nga yi tsala ku Dr Abna Vunanga wa Rirhandzu aka Facebook. And I think yo va fanele va yi landzelela ngopfu page, va tlhava ti-like, because va ta va tele. A ni ngo loko ku ri akhawunti yinene yi fika yi va na limit ya 5000. Se loko ku ri page, hambi mo ta It's very simple. 10,000, mi fika mi layika. So a hi fambeni kwalaya ka Abna wa Vunanga. Dr Abna Vunanga wa Rirhandzu. Wa Rirhandzu. I dokodela wa rirhandzu. Yeah, ni tala ku tshungula vo tala hi rirhandzu. Mi kahlekale mbilu ya n'wina yi komba rirhandzu. Mi tshamile mi hleketa ta rirhandzu. Hi positive side na negative side, advantage na disadvantage, ku ri a ni yimi ka side rin'we ni. Oh, a ni kumbexana mi bale teto, i rirhandzu ri kahle, rirhandzu yini, hi ku a swa endleka mi kuma ku a mi tshama mi tlanga na vona, va mi direba, mi wa mbilu yi vaviseka. Lexi nga kona, hi le ku vavisekeni ngopfu. Ni vula ku kusuka ndzhaku ku ya mahlweni, a ni hi le vuton'wini, ma vona. So ni vula ku a ni nge hembi ni ku ni tirha ku thamendela rirhandzu kumbe ku sola rirhandzu. Hayi, ku na ku kun'wanyana ni vone van'wani mbilu ya mehe yi vava, mi kuma ku ni tela hi risimu. So tinsimu leti ni ti tlangaka, munhu loyi a swi tivaka i DJ Nick. Nkarhi wun'wanyani ni vulavula hi ku nandziha ka rona, nkarhi wun'wani ni vulavula hi ku twa ku vava ka rona, nkarhi wun'wani ni kombisa ku ri bihe ngopfu, ku fana na leswi a hi ri ku tlangeni ka risimu ra rirhandzu na DJ Nick, a ho ka hi nga se ri kona. Ni byeli na loko ma ha ku pfuka ni a hi nge i siku ro karhi ma ha ku pfuka, mi hlanganisa hi airtime ku ri dokodela i wa rirhandzu, swa mina na n'wina swi herile, se ma nghena studio mi ri tlamba ku ri rirhandza ri kahle hi mhaka swingiringiringiri la ku betray? Na chava ku endla sweswo. Lexi ni chavisaka ku endla sweswo i ku loko munhu a ni tshika ni ya tlanga risimu. Laha vanhu a va fanele va rhandza ne swi nga endleka va ya rhandza yena. Vanhu va xisati eminkarhini yo tala va vulavula ngopfu. Mi nga twa a ku risimu leri a ri tlangiwa hi mhaka ya mina, loko a ku nga ri mina ni nga ta tlanga nghoma loyi a heleriwile. A kha ti themendela ka mutshove mbilu. Hala tlhelo ku ka ku twiwa ku vava, ma swi twisisa? Se ni ta ingaku ku ni tshika ka yena ku swi ndle nghoma, ma swi vona? Hi ku a ni ngo vhele vanhu masiku lama va specialize hi swona leswo teka mbilu ya munhu va yi endla mincemeat. Eya, kahle kahle ni munhu wo loko na ha ku hambana na munhu ni tala ku themendela rirhandzu ku swi nga ndli ingaku ni famba na yena. Loko swa ha ri ku fambeni ni tala ku ri sola ku ni nga sali ni ya humesa nghoma yo sola rirhandzu endzhaku ka loko ni hambane na munhu, swi nga ndla ingaku ku na xivangelo. So van'wani mi kuma ku a va twanana na swona leswa ti-artist, mi kuma munhu se munhu vanhu va mi pfumela ku hayi xiyisa lexi i artist, hikuva a ni ngo van'wani va chava leswaku loko mi hambana mi ta va beef-a. Se a va va na problem hi swona. Kahle kahle a ni na pride ngopfu. Vanhwanyana vo tala lava eyi sorry ku tirhisa marito yo vanhwanyana vo tala, eyi ma tiva ku a yi laveki mhaka leyi hi ku vo tala ko va kani, mara hi le vuton'wini ma swi tiva ku swilo swa endleka ku cinciwa na movha wa cinciwa. So van'wani va lava ni nga kumeka ni kha ni rhandzana na vona a va sala va ya swi thumba hi voxe ku no man, munhu loyi i munhu wo wa yimbelela yimbelela, a swi talangi ku ni fika ni tivula ku bebe nqambi mina. Vo sala va ni duma kunene, nkarhi wun'wani na foni na tshika va tirhisa, mi kuma ku mavito obvious va ma tiva, va yi vona ku yi tsariwile ku Abner. Loko na ha sungula ni rhandzela ya swona ku DJ Abner loyi a endleka nghoma, ma swi twisisa? Mi kuma na voice ya twala. Hawu, before munhu a vula nghoma se wa swi tiva ku i ya mani. This is Abner, ya. Ayi, va yingisela. Mi ngo handle ka ku dya nkarhi ni ku ri hi khensile ku va hi ri na Dokodela Abner wa rirhandzu eka Xitlatlala Productions. Xa n'wina lexi mi nga xi endlaka ku va mi subscribe eka channel ya hina, mi hetelela hi ku ya eka Facebook mi search Xitlatlala Productions, kutani mi like mi tlhela mi share leswaku vanhu va kota ku ri na vona van'wana swi va fikelela laha va nga ta va ri kona. Kambe xo hetisela lexi ni nga ta hetelela hi xona i ku n'wina sweswiwani va ta mi twisa ku ri va yimbelela yimbelela xinjhani, just timinetse nyana tintsongo mi swi twa loko va ri karhi va yimbelela. Hi va kuma hi lo va juma mhaka ku ri loko hi nghena hi va kuma va ri ku yimbeleleni ka risimu rin'wanyana ro saseka ngopfu. Se hi nga mi twisi leri va nga tshama va ri ntlamba ni hi ta mi twisa leri va nga ku ri ntlambeni namuntlha, leri va nga ri tsala hi nga ku va ri ku ri tsaleni va tlhela va ri qamba mo hi mi twisa. Ya, a ni hleketa ku hi ba yi pfariwile va ta swi vona ku nyiko yi kona nyana, ma swi vona. Yeah. Lava i doctor munanga wa rirhandzu, lava i doctor munanga wa rirhandzu. Phela ni famba na malume Themba, mina ni famba na malume Themba. Ni lava ku mi byela timhaka ta rirhandzu, ni ta mi tivisa timhaka ta rirhandzu. Timhaka ta rirhandzu a ti olovangi, a rirhandzu a ti olova. Van'wanyani va dukile makaya, a timhaka ta rirhandzu ta vava. Van'wanyani va dlayile na swihlangi, a timhaka ta rirhandzu ta vava. Nicholas a wu ni pfuni n'wana malume, a timhaka ta rirhandzu ta vava. Wa tiva u nga ri xava na puma, u n'wi mbarisa ri n'wi fanela, u yi xava na suti, u yi ambala yi ku fanela. Mi tlhela se mi mbarisana na ri loko u jika u ta ku vavisa, ri ta ku vavisa ngopfu rirhandzu. Timhaka ta rirhandzu a ti olovangi, a ri olovanga rirhandzu. Mi ku I do, kodwa I do, mi tlhe mi jikelana wa tiva. Alright, swi fana va yingisele eka Xitlatlala Productions, mi nga rivali mi xava xikipa hi 160 rand ntsena.